Uyaan sa tuyang isyong legal ngunya na pagkahapon, mga kaaksyon, dala nun tayo ni. Sanaan, pakihuron ko lang. Di ako nanggulo kang pamilya mo. Ang pakihuron ko lang sa imo, kahit diit, matawan mo ang aki mo. Kahit diit na atensyon. Nasabi mo sa last contact ko sa imo, dapat sa imo so aki ko kasi may pamilya na ako. Parehas kitang may pamilya, Al. Aki mo man si Kian. Kahit nga sinulo ko gabos puon kang pagpuon iyan, naghilang ina ospital iyan. Nahuwa di itighagad ko sa imo, day mo ko natatawan. Di ako naghagad ni monthly allowance. Kung halimbawa po, kasi ang sabi mo, baka makinabang, suaki ko sa ngunyan. Warang ni piso, since ka ito, warang nakukuha ang aki ko digdi sa pamilya kong ini. Ang sabi ko nga baga sa imo, Al, gamit pantalon, sapatos, gamit sa school. Iyan ang itaw mo kibuboy, nga sigurado siya na sa aki niya matatao. Kasi sa totoo lang po is, may inot po akong aki man. Iyan po si Alfred is, kung isipon, high school, parang high school boyfriend ko siya nung high school kami. And then, pirang taon wala kaming communication hanggang sa nag-agong naman ako, nagkaaki akong saro, nagkabulagan kami kang inot ko after 2 years, 3 years. Naghilingan po garay kami sa tabako. Parang yun, parang nag-jamming, nagkabalikan, hanggang sa nagpa-Manila siya. That time pong ito, nag-OJT na siya para sa sa school niya. Ngunyan, hanggang sa pinasunod niya po ako sa Manila. Nagtrabaho naman ako sa Manila kasi sa Manila talaga ako nagtatrabaho. Duman, naghilingan kami, hanggang sa piga pa uli niya na ako sa inda. Tuwing tuwing nasa harong siya, duman po ako nag-uli sa inda. Siguro mga almost 1 year din kaming ang set up ng parang ganun lang, boyfriend na ganyan. Po akong, nagbados akong 2009. Tapos, naisip ko, that time po, daaran po kang family niya. Kasi ang mami at daddy niya, nasa Tabaco po. Bali siya lang, saka yung tugang niyang nasa Bulacan. And then, kan time na ito, sinabihan ako nung tugang niya, na dai papatapuson si Al kapag may na-involve na ganyan po. Sa takot ko man po, kasi sabi ko, habo kong maging hadlang man kang pangarap niya, nagpaaram po ako sa iya, nag-uli akong Tabaco para digda ako magbaaki. That time po is 5 months sa tula ko. Hanggang sa nag-aki ako. Tapos ang nagtatabang man po sa ko is tugang niyang bunsong babae na yan lang ang nakakaaraman po ang sitwasyon ko. Kasi that time po sa totoo lang na nag-uli ako sa mo, nadagit po sa family ko. Tapos syempre, nasala na po ako sa una. Nagpasala naman po ako. Nag-aki na ako. Sabi ko, umuli ka. Tapos hanggang sa, yung ngaya. Hanggang sa may nagpaparatext na lang po sa kong babae. Napakawalan ko daw si Al. Total, may aki ka na ngaya. Nagpa-aki ka pa. Alis po. Kabus na mararaot na sa nataramon tinanggap.
Iyo po yan sa partner niya ngunya na may aki sinda. Ora po ako magilibo kasi nasa Bicol ako. Nasa Bulacan siya. Sinda po ang nagibahan. Hanggang sa dainin na po, hanggang sa pakaaki ko nakituloy po, napundo na po sa padara niya. Grabe po, madam. Kasi andyan yung time na halos na ako nagkaon. Nanghagat kay gatas kang aki ko. So tugang yung bunso. Halos sabi yung nag-iigit sa mother niya, yung mga grocery maitaw lang po sa kuya. Kasi si mama, wala man po, halos wala man bagang trabaho si mama. Single parent po si mama kasi bata pa kami. Wala na kami ama. Yan partner ang istorya, makamurumundong istorya partner ni Janelle. Habang kaibahan niya itong si Alfred and gunyan igosindang 12 anyos na naaki pero dai na susustentuhanin maayos. Problema diyan si Al. Si Al makusog man ang buot, naggibuki aki. Ang naiiling ko, abo magsustento. Oo. May kondisyon pa duman. Baka nga niya magpadara akong sustento magamit sa iba. Yan. Para mong pagsustento sa aki partner. Dahil ka dyan dapat maging maisip. Dahil ka dyan dapat maging makwinta. Aki mo yan eh. And kanag-agad na siya ng sustento partner, sabi pa ni Al, kung dahil mong niya kaya, Itaw mo sa kuya. Yan ang mga kaputan mo niya ni So, Janelle. urulay, sustento. Urulay sustento. As in partner, kabali naman dyan. Sarong ina na nagsika para mapadakula so aki. So ama, dahil nagsustento. Correct. And syempre Nadangog ko pa partner, subago ang isabay ta naman ni partner ang child custody. ang nadadangog ko subago, sutugang na babaeng bunso kay Tony Al, iyo ang nagtatabang-tabang. Nag-iikit nga ni kay grocery duman Para sa... maitao sa Para ila. maitao. Maray man ang ugali kay itong bunsong tugang. Maski nga ni Pero- isa lang partner na paagita, paikit-ikit partner, Pero si Al, dako yan man lang ang... katabangan. may mga natatandaan na akong pangaran. Nico, King, Al, Kansaro, may aso pa ito? May saro pa Kansaro? Sherwin. So ngunya na pagkahapon Ngunya naman, partner, Al naman ang makakaibahan kanyan. ta mismo ngunyan si Janelle Margate ang nagrereklamo. Maray na pagkahapon tabi Janelle. Marina pagkahapon po. Butas sinayin manay na kwanta. Oo. Yan. Yan. Maray na hapon, Janelle, pirang taong ka natabi? Bali 37 years old na po. 37. Base duman sa istorya na iling ko sa video ko subago, bago ka mo naging Al, nagkaigwa kang aki. Opo, sa inot ko pong agom. Agom. Opo. Pero kamo, high school pa sana, naging magbata na kamo ni Al. Since second year, third year po ako. High school. Opo. Pero day kamo nagkadagusan ni Al, kaya nakaagom kang iba. Opo. Nagkabulagan kamo kan, inot mong agom, Opo. nagjamming-jamming kamo ni Al. Kampag uli ko na po di Anong sabi ininom nindo kang nagjamming-jamming nindo? Para matawang ko lang kay guidance sa mga nagmimiro. Anong ininom nindo kang nagjamming kamo? MP light. Yan! Salarin talaga yan. So nagjamming-jamming kamo ni Al, nagkabalikan, narimate. Sa madaling sabi. Sa madaling sabi partner, tinauanin daling second chance ang lambang saro. Basta dahil duman ha. So Dahil na-mention duman, na. oo. Salarin niyang partner. May saro pa dyan. Ano pa? So kulay pulang kwan. Ay, iyo pa ito. Ano ito? Basta. So, yan, nagkabalikan ka mo ni Al. Nagkaigwa ka mong relasyon giraray. Nakabilog Apa. ka mong aki. Nagbunga, iyon na ini si Pirang taon na ining aki na ining niya. 12 years old. 12 years old na. So, poon anyo, so primerong taon, dahil nagsustento si Al. Bali, kang puon po kang nasa tiyan ko siya mga 5 months. Nagsusustento po siya hanggang sa pag-aki ko siya Hanggang po pag-aki? nagastos. Opo. Oo. After po ka ito, kang nakaaki na, may naging naakian naman po siyang... Nagkaigwa naman siyang karelasyon. Opo. Bali, Basta hanggang sir siya nagsustento, di nangaki ka. Ano nag 1 year old so aki mo nagsusustento pa siya day na? day na po. Ang Okay. nagsusog na po sa ko, so mother niya po. Kasi day na po akong contact sa iyo. Pero nagsusustento so pamilya day. Nagtatauman po. Padit-dit. Opo. Pero si Al mismo sa madaling sabi 12 taon day kamong Day na day po. kamo ning direktang ulay or direktang nagpadara Day para sa po. aki. or Dai daig po. voluntaryong nagpapadara si Al para sa iyang aki. Dai. Day, last po kasi halos, di ko po kasi aram kasi nalilibong po ako kasi sabi kang mother niya is ang pigtatao po sa kay Buboy since 2010, mga 13, 15 ganyan is hali daw po kay Al.
So, ining akin na yan, iminundag mo kundi ako nagkakamali, 2009. 2009, opo. 2009? Opo. Okay. So, mga puon 2009 hanggang ngunyan, dahil si Al ning direktang komunikasyon Dai sa imo. po. Ngunyan, may karelasyon ka naman, iba? Igwa na may po aki ako. ka naman? Igwa po. Pira? Tulo po. Tulo. Ayun. Kasal ka na digdi? Bako pa po. Bako pa. Bako pa. Okay. So ngunyan, ano ang pinaka rason kung ngunyan na taon, ngunyan na pagkakataon Gusto mo talagang humagad na ning sustento para, Para sa kay imong Buboy. aki? Oo. Bali po kasi dati, day pa ako nagpupursige kaini kasi hanggat kaya ko po. Tapos hanggang sa, day po ako nagpupursige sa iyang magtao siya monthly or sustento. Naghagad lang po ako sa iya is in case na kaipuan sa school, kanday pa na siya nag-pandemic na day ko po maitaw pa sa akin ko muna. Tapos pag naghihilang po siyang emergency, tapos kung birthday kang aki, talagang wala po siyang naitao. Alagad ngunyan, gusto mo? Ngunyan, gusto ko po na siguro pag isip-isip ko na din po na nagdadahula na po si Buboy. Gusto ko pong makatapos po siya. Gusto mo magkaigwa sa kay Maray Maray na buhay po kinabukasan? pag abot na kinabakasan. Ano Kasi ang trabaho ka ni Alfred ngunyan? ang ano ko po, naglalarga po siya sa barko po. Seaman. Seaman po siya. Seaman. Opo. Kaya po nagdesider man po ako kasi bako man po na, bako lang, karapatan po kang aki ko Tama, man na tama. makakuha para sa Tama, Ali, hali sa tama. ama niya. Tama. Total, maayos man po sa trabaho kan Tama. ama. Ta kung siguro po nagkataon na parehas po kami, Nadaing-day. na daing-daing, Day ka man ma... dai po ako mahagad talaga totally kasi may pamilya naman po. Okay. Sugpunan ko lang manay. Suba, kung may pigiling ko duman na kondisyon na ang gusto niyang mangyari palan kan nakalipas, kuanon sa imo so aki? Opo, ang taramon po kasi niya sako. Kung gusto Anong taon pa lang so aki kang gusto niyang kuanon? Mga pirang taon pa sana. since kasi po 2 years old kang Kasi ang nailing ko duman sa palitan ni Indoki, kuan isa yung ka-chat mo duman, ka-text. so partner Sa niya partner. po. Dapat nga kasi binigay mo na yung anak kasi gusto niya nung kunin karapatan niya. Garo ba kay kapapig babasol na dahil mo tinausukan. Opo, Kaya opo. dahil lugod, nasusustentuhan. Oo, tama. Kasi that time po is nasa 2 years old, 3 years old po so aki Nagdidemand ko. siyang kuanon. Opo. Sa ina talaga yan dapat sa Saka- mga arugay na edad. Opo. Wala pa po akong partner ka ito. Wala pa po akong aki ka ito sa inot. Kasi ang rason ko niyan, kaya abo da magpadara, base duman sa palitan, kasi baka da aso ipapadara So, kay ipapadara, Buboy, ibang magamit mo gumamit. din sa Oo. tulong Opo, mo. opo. Yan po ang point ninda po. Okay. Aside duman, ano pa, Janelle, ang kinakatakot mo kung ngunyan mas kumbaga nagpursigi ka na magreklamo, maaraman ang sa imong karapatan kasi sabi baga niya, nababanggit sa imo na kung ano nga magreklamo ka na sana. Garuso ko partner ito ang kakuya niya. Iyo po, tapig ano niya sa ko, may pamilya na daw po ako. Ako po kaya, Madam Sir, willing naman po akong ipasubli sa aki ko. Kasi dati, nung 2 to 3 years old ang baby ko, kang nasa tabako pa po sa family niya, yaong po duman sa aki ko, pigwa pasubli ko po. Ngunyan pong nagdakula na si Buboy, pighapot ko manggiraray ang aki. Gusto mo sa papa mo. Habo niya man po. Ipig Taday respeto naman ko po. na, Eileen. Opo, kasi aki pa po yun. Siyempre. Ang sabi ko po sa iya, pag nagkaedad na si Buboy, kahit anong oras po, pwede magduman sa inda. Kasi Kan- siya nang madesisyon kang buhay niya. Opo, opo. Tapos, tatao na po siya sa diri niya. Sa ngunyan ba, hain si buboy mo? Nyaon sa imo? Or hain? Para sa karaman kan sa tuwing mga Sa kababayan. ngunyan po, yaw siya sa mother niya, pero palit-palit lang po, maduman sa mama ko, maduman sa kuya. Ayaw sa mama mo, kay Opo, lola pag niya. bakasyon po, yaw siya duman. Hain si lola niya, tabako. Nasa tabako po. Harani man lang sa indo. Opo, kaya weekly nag-uuli po ako. Taan mo or ko apo sindamisan. partner, padaba Opo. yan kan mga Oo, lola. nabasa ko kaya duman, Janelle, na dapat nga yata ako, ang tatay, nasa akin yung bata, wala sa auntie niya or sa lola niya. Wala po yun sa ante. Usually, yung kapatid ko po kasi, pag umuwi haling Manila, nagduduman talaga siya. Kasi halos padabaon po, anta sulong po. Kasi may grounds man partner sa custody kan aki, aro kang nano dan taki attorney, pag day na naasikaso kang ina, kung sa-in pigawalat, pwedeng ko anong ka naman. Iyo, depende partner kung talagang napapabayaan. Ayan, Pero kung nasa maray man nakabuktakan sa kapamilya, day man siguro partner. At sa maaraman ta iyan. Sa kay iling attorney. mo, Tabi, ano ang pigahagad mong sustento? Sako lang po, bali respeto man po sa partner niya, respeto po sa inda. Sa pagpa-eskwela na lang sa akin siguro Pagpa-eskwela? po. Opo. Sa pagkaon maski din. Sa pagkaon po, kaya mi po iyan. Ayun. Klarado, partner? Pero, apot ko last ko partner nakaputan sa imo, gaano ka dipisil
magpadakula nin aki nasulo? Dipisil po. Inot na inot po kung paano ko po ipaliwanag ang sitwasyon niya. Naday niya po kay ibang ama niya. Panduwa po, dakol na hapot po ang aki. Na minsan, dipisil po Ano mga simbag hapot mo. sa imo? Halimbawa. Halimbawa po, nataarog ka nangyari sa iya. Bako po kayo magkaiba ni papa niya. Pero po, sa murang edad niya po, biga paliwanag ko po iyan. Kaya ang taramon ko lang po sa iya, dai po siya magtanom kidagit kay papa niya. Ta ako po, di po ako nagpapasunod sa aki ko kung anong Maray na maraot. advice partner. Iyo po, kasi aram ko po ang sitwasyon man. May sala man po ako. Bako lang, di ko po pigbabasol so ama. Kasi that time po, aram ko may naging sala man po ako. Ayun. Ta kung that time siguro, kan time na naaraman po kang lolo niya, na may aki sa ko, so aki niya, pigsubol po kan lolo niyang umuli sa Bulacan. Ayun. Pero dahil ko po ito ginibo kasi that time po, may kaibanan na po siya. Minor de edad po, so naakian niya duman. Yung kapartner niya kunya. Opo. Bali, So kumbaga, inintindi mo, nagkonsiderar ka. inintindi ko po ito kasi habo ko pong ribok. Dahil daw nagdududa man sa partner mo niya ni Al na namimiss mo si Al. Bako po. Kasi kung ano man po so nakaagi mi, tapos na po Tapos ito. na. Para sa akin po. Para Pero sa akin, may sa- dagit ka Opo. kay Al. Aside kang dahil nagsusustento, may dagit ka dahil sabi mo nga ni pinaasa ka, nababalikan ka, tapos iyo ini naglaog so bagong babae. So may namatayan kang dagit kay Al. Dati po kang inot na so talagang binayaan niya ako or pinabayaan niya kami mag-ina. Sobra po. Pero habang naghahaloy po, Napatawad mo. opo, kasi sabi ko, Move ako on po kasi, sabi, hindi ko pwedeng pirutin ang sadiri ko sa tawong habo po sa kuya. And kunyan may partner ka naman. May partner na Kung po. may, Love mo man ang partner kung may mo. mensahe Opo. ka kay Al na gusto mong ipaabot, alimbawa man, nagdadalan si Al, ano ang sa imong mensahe kay Al? Al, saro lang po ang tataramon ko sa imo. Romdumon mo ang aki mo. Dai ko man pighagad sa imo, na buong alhalos bulan ka mag-ano. Ang yaong baga dyan sa mga chat ko, nakikihuron ako. Nag-graduate ang si Buboy, sabi ko, kumustahon mo lamang. Dawa wara kang maitaw. Ang hagad lang kang aki mo, makahuron ka. Pero dai mo po ang natatao. Tampis mo ya mo kung gusto kang aki, duman sa imo. Aramdumon mo lamang kumustahon or sa pag day ko pigahagad baga may mga emergency nangyayari. Iyan lang po. Maski sa pasarong pang paracetamol nga ni po. Iyan lang po kasi respeto ko, may pamilya ka na may pamilya ako. Di Ayun. po ako nanggugulo. Ang aki, kung gustong magdyan sa imo, willing akong ipaibahon, tanaghurong kami kang mami mo, na dapat nga ni, ngunyan ko tang taon po, duman ang aking iyan. Ang last chat ko po sa iya, kung gusto mo, pamasayan mo ang aki, ibahan kang tugang ko, ihahatod po sa Bulacan. Total, 12 years old na si Buboy, may sadiring isip na po iyan. Ngunyan, aputon mo so aki mo, tawiling akong ipasublian sa imo. Romdumon mo, bistuhon mong aki mo siya. Ayun. Partner! Partner. Huh! Mm. Bilang sarong ina partner, Gulpi ang nakaka-relate. mati ko ang, Gulpi ang nakaka-relate tigdi sa istorya kulog ini. na buot partner kan sarong Pero ina. ako lang partner, pirmi kong pigkukuhan sa mga kabaro kong kalalakihan. Kamu pag may aki kamo, Dapat maging responsable partner. dahil nindo'y pagkait an sustento. Maski dahil kamo naging forever kan ina. So aki bunga ito kan sa indong kagustuhan Correct. buda pag-jamming. Oo, buda, maski puro pa paano, may pagkamuot partner na uminagi sa indong duwa. Nung ka nindong ipagkaitan, nung ka kamong maging makwinta pag-abot sa aki. Makulang dapat puro si Ram. Ngunyan partner, makakaibahan naman sa tuyang legal advisor si Attorney Jill Bonggalon. At ang aning matawan kita partner nin kalinawan manungod digdi sa tuyang issue. Maray na paghahapon tabi Attorney Jill. Ay napagkahapon, Rem. Gusto po na nag-iigyog sa yung programa. Good afternoon po. Opo. Attorney Jill, nadawag mo tabi ining manungod sa issue na paghahagad ding sustento ni Janelle sa iya tabing aki kay Alfred. Ano tabi, Attorney Jill? Ana, masasabi mo tabi, digdi sa naunang bitan ng issue? Urulay sustento na naman. So, base nga rin po duman sa nadangog ng istorya kasubago, si Alfred bilang ama kan aki ni Madam, kaipuhan niya po talaga magtaon in sustento, no? Kasi obligasyon niya po ito bilang sarong ama na magtaon in suporta financially, hindi lang po financial, morally, emotionally. So, sarupuan sa mga obligasyon
na dapat tugunan ni Sir Alfred po. Apo. Sa araw ka ni Tabi, attorney, ano ang pwedeng gibuhon ni Janelle tanganing ining si Alfred magsustento kung ano ang tabian sa iyang Kasi obligasyon? ang minaluwas, attorney, may mga piglalatag na kondisyon sa partner ni Alfred. Baka ngayon pag nagpadara kaming sustento, magamit sa ibang aki. Correct. Dapat ngaya masustento, pero dapat ngaya nandito kay Alfred yung bata. Oo, sa pa duman attorney, kung dahil mo man sa kaya bilang ina ngayon na padakulaon, sustentaran ang sa ibong aki, kuwaon ko na sa nata, ako ang ama. Okay, so inot po kita, no? Inot ko pong i-discuss ini pong support, no? Kay puhan po ni ma'am, magtao nin demand letter, nasinda demand nin suporta, digdi po kay Sir Alfred, no? Kasi kung dahil man po na inaapod na judicial or extrajudicial demand, dahil pa man po rights obligation ni Alfred na magtao po ni suporta sa aki niya. So inot po tabi nagpo ni ma'am, magpadara tabi in demand letter. Actually, pwede na tabi itong mga demand niya through messenger or text messages. That will serve as the extrajudicial demand na nire-require po under sa batasta. So kung igwa tabi siya in mga screenshots or messages, then paki-save na lang po. That would serve as the demand under the law which is required. Okay? Opo. So, bigyan ta siguro ng 10 to 15 days para mag-comply po ining si Sir Alfred kung siya po talaga mataunin suporta sa iyang aki. Ngunyan, kung dahil po talaga na nagtao, kaya nagmamatigas ito po si Sir Alfred na hindi po magbibigay ng suporta hanggat hindi napapagbigyan din yung mga kondisyones na hinihingi niya, una doon is dapat sinasabi niya na gusto niya dapat nasa kanya yung anak. Tama? Opo. So, ini po, linawon ta, ini pong aki ninda is considered as an illegitimate child. And under the code po, an illegitimate child, ang sole custody and parental authority po niyan is talagang sa mother lang Sa po. ina. Layman po dapat man sa ama. And that is what the law provides. So dawa i-insist po ni Sir Alfred itong kagustuhan niya or sa mga kondisyones, dahil man po ito pwede. Kasi Pwede. bako man po yan ang pigsasabi at tuyang batas. Ngunyan, tigsasabi niya pa na dapat nga baka din nga makaabot susustento o suporta na papadara niya. Dakol man po paagin, tanganing masigurado niya na ining suporta na itatao niya talagang mapapakibangan kan sa iyang aki. Pwede niya man magtao siya nin monthly grocery, magpadara siya nin sarong sakong bagas, magpadara nin mga vitamins o kaya bulong para sa aki. Then at least iyan talagang mga bagay na yan, itong inaapod na tangible things, pwedeng mapakinabangan. Actually, attorney, ang pigahagad nga ni po kanina, maski bako ng pagkaon, kaya manindang pakaunon so aki, ang pigahagad niya lang, so Mapaeskwela nin buda, maayos. kung sakali na may mga emerensya, maasikaso man ka Maakomodaran, na, opo. matabangan man ka na Yes, actually tama po yan, no? Bako masarap po ang obligasyon pag suporta is paagi kang pagtaonin kwartan, talanganin makabakanin pang-oral daw na pang-konsumo. Kaya iba man po sa obligasyon yan magtaonin financial assistance tanganing makaklase ini po sa iyang aki, no? Pwedeng gamiton sa kwarta pang-enroll o kung ano man pong mga gastusin sa pagklase. Opo, Attorney Jill, kasi nababanggit ni Miss Janelle, nasaro sa mga pigtatakot sa iya ni Alfred, itong an sa indang aki is yaon duman sa kustodiya paminsan-minsan kan sa iyang lola. Sumagurang kanin ni Janelle. Kung baga ginagamit itong rason ni Alfred, tanganing makua ining sa indang aki, si Buboy, makua digdi o tabi sa kustodiya kan ina. Ano tabi ito, Attorney, sa iling nindo? May kakusgan ba tabi si Alfred na kuwaon pa man giraray sa ina, provided nga ni naan sa indang aki, yaon duman sa indang lola? Well, I think that is not a valid point, no? Regardless kung hain po sa kustodiya kan aki, kung yaon po duman sa magurang ng kang ina, then so obligasyon man giraray tabi kan ama, di man po ito nawawara. So aki yaon po duman sa lola or sa auntie na tugang kining ina niya, ang obligasyon niya tabi kay puhan man giraray tabi siya magtaon ng suporta. Regardless po yan. Then, kung gusto niya po talaga makuha ang kustodiya kan aki, pwede man po siya mag-file in petition for custody. But of course, kay puhan niya tabi mag-establish ng clear and convincing evidence na ini po talagang ina is already unfit, no? To take care of the child. So kung wala man po siya ebidensya
mga proof na ini talagang ina, dahil naman po kaya alagaan sa indang aki, then the law grants the custody still to the mother po. Okay. So, aron ka nabanggit mo po, attorney, papadarahan po nin demand letter. Ano po, ini attorney, tatabangan ta po si Janelle na magibuhan po kay demand letter? Yes, actually, iguana tabi akong template. Iguana pala. Thank you po. Then, pakarayon ta na lang kung ilagtas kung sisay po sa mga yung mga personal details kang papadarahan, kang hagad na sustento, then pwede ta na po ini papirman dyan kay ma'am, tanganing mapadara niya na po ining demand letter duman po kay Sir Alfred. Oh, Janelle, ura mismo thank you po, ang aksyon ni thank you. Attorney Ura Jill mismo. Bungalon. Attorney, thank you po. Ara mo so address ni Al? Opo, sa Bulacan So eksakto. po. Opo. Taduman niya ni papabagsak. Opo, Oo. So, ano po, attorney, in kaso tabi na day pa din 10 days. mag-comply. Day mag-comply. After 10 days, day tabi mag-comply si Alfred. Ano po ang pwedeng kahampangon ni Alfred? Digdi tabi sa day niya tabi pagtaunin aksyon sa pinadarata tabi nga demand letter. Kung day po talaga mag-comply ini po si Sir Alfred after giving 10 or 15 days from receipt of the demand letter, then si ma'am po may legal remedy, no? Pwede po siya mag-file in criminal case under RA 9262, yung Anti-Violence Against Ayun. Women and Their It will fall under economic abuse. Ang saro po tabi na form kipag-aabuso is ito pong day Kapabayaan. pagtaunin aki. Opo. So, pwede filean ng criminal case ini pong si Sir Alfred. Opo. Ayun, nadagog Janelle, mo man baka tabi igwa kaning kadugangan na Mahihapot hapot ka pa para kay kay attorney. Tanganing personal mo tabing mahihapot. Go ahead. Attorney, hapot ko lang po kung sakali. Siyempre, halimbawa po kung di nga siya mag-demand, Aday, ay magsunod. day magsunod po sa sustento or sabihon po na, ay kung sakali po, pakatapos halimbawa, nasunod niya po yon, so aki po, mag-stay, manggiraray po yan sa kuya. Iyo, kasi illegitimate child. Ka talaga may custody. Dapat. Oo. Po yan. At may sole parental authority and custody over the illegitimate child, ang sabi sa batas, is talaga pong sa mother. Ayun. Talaga Salamat po. pakula. Oo. Dai basihan itong pagtataon niya ng sustento Para para kuano makuha niya sa na. imo. Ayan. Ayun. Ang pinag-urulay na this sustento, kustodiya sa imo man giraray. O, kasi ang sarong illegitimate child, Permisay ang na. sulaminting may karapatan na kan custody, so ina. Sabi ni attorney, iyan daang nasa batas. Opo. Attorney, baka tabi may dugang katabi attorney na advice para tabi kay Janelle, go ahead po. Kung urulay sustento, no, baka pwede man po ninda mapag-urunan kung ano ang pwedeng maging paagi na makataw ini si Sir Alfred suporta sin sustento sa sayang aki. And tanganing din naman po kita magabot duman sa karasuhan, mag-ulay muna po sinda. Kung day talaga po magtugot or day talaga kung magmamatigas po ini si Sir Alfred, we have no other course but to fight against him po. And tatabangan ta po ini si Janelle, attorney, para makapag-file nin kaso. Opo. Tatabangan taman po yan. Actually, pwede taman po sinda i-refer sa Integrated Bar of the Philippines o kaya sa Public Attorney's Office. Ayun. Then, let's just get an update na lang kay ma'am kung ano po ang magiging kasimbagan ni Sir Alfred after 10 to 15 days. Kapunday po talaga, we have no other remedy but to file a case against him. So siguro attorney by Monday pwede nang makapagpadara siya kan demand letter ta day nang opisina ngunyan sa aga 31 na mga Lunes na. May igwa na pala si attorney ready, pipirmahan na sana. Opo. Ilalagan di tali. Aron kaan kakaskas-an Yan, si attorney tabang Jill. po. Thank you po, Tapos attorney. Oo. So ano Salamat masabi mo po, kay attorney? Anong masasabi mo kay attorney? Kababayan mo pala, taga-tabako yun sa Taga-tabako. attorney. Oo, si attorney Jill. Attorney, salamat po. Kahit papaano po, manatag ang buot ko na si Bobay kahit papaano, matawan kidit kang ama. Yun po, makapag-adal man lang, makatapos po siya, tapos magiging magkaigong maray na buhay po. So takot mo medyo naibsan. Naibsan po, madam. Ayan. Partner, maringaning day mo na apod si attorney ngunya na pader. O, day man, ang topic tango niyan, all about legal. yan. Day kitang father na nami-mention mo niyan. Attorney Jill, maraming salamat, Attorney Jill. Happy New Year, attorney. Tabang ora mismo Mayroon lang kita legal. ng attorney after New Year na, no? After New Year na. Happy New Year, attorney. Mabuhay ka.
Attorney Opo, Congressman. salamat po. Ayan. See you next year, Tabi Attorney Maku Jill. next week pa lang sa sunod na taon na kita Oh, next magirilingan. year na. Mabuhay ka, Tabi Attorney Jill Bongalon. Happy New Year. Mga ka-action siya din, Tabi, ang sa tuyang second nominee kanako Bicol Party List. Yan, manay. Salamat Tatabangan po. ka ni partner, kan opisinang ini, kan ako Bicol. Action Ready Call na ang Center. pipirmahan? May ayuson lang sa